Chwarae, Seren dwi, swyddog dysgu gyda Amgueddfa Cymru, a heddiw dwi am ddangos gweithgareddau Synhwyraidd iddo chi, i blant o unrhyw oed o 6 mis lan at oedolion, a heddiw dyn ni'n mynd i gwneud Reis Enfys synhwyrol. I gyd sydd angen arnoch chi ar gyfer y gweithgaredd yma yw reis sych, lliw bwyd, bocs a disgwyl. A dyma ni gyda reis coch. Dwi'n mynd i rhoi'r reis yma i mewn i'r disgwyl, gowch chi allan y bocs a gwneud yr un peth gyda pob lliw. A dyma fy reis lliwiau enfys. Dych chi'n gallu cymysgu'r lliwiau gyda'i gilydd neu gadael i'r plant gwneud. Mae hyn yn gweithgaredd synhwyraidd sy'n meddwl bod yn cyfle i plant ddysgu trwy defnyddio'u synhwyrau nhw. Mae hyn hefyd yn gwych ar gyfer sgiliau fine motor. Mae Emrys fan hyn yn defnyddio ei dwylo i pigo lan darnau man neu llond llaw o reis i roed o mewn i'r cwpan, i taflu fe allan o'r cwpan. Da iawn! Mae fe hefyd yn cyfle dda ar gyfer sgiliau iaith. Yn amlwg, mae Emrys fan hyn fach yn ifanc, ond gyda plentyn hŷn, gallwch chi siarad am y lliwiau, am y synau mae reis yn gwneud, am sut bydd yn teimlo yn eich dwylo. Sut bydd yn clywed tra bydd yn mynd mewn i'r cwpan. A mae hyn yn cyfle ar gyfer chwarae yn rhydd. Does dim iawn neu anghywir fan hyn, does neb yn mynd i bod mewn trwbl, dyn ni'n gwneud mess, dyn ni'n gweithio ar ein confidence ni, a dyn ni'n chwarae gyda'n gilydd.